Iko naidi final look engagement ring ni plate. Norok bo khaina muchungwi tongo. Haiphano borok khairok saimanya hinwi wansugwi tongkha hinkhe chwng bai contact khaidi. Guys, jotono no phung kaham, tini hinkhe khe ang dogano thangya swkang, omo khe ani nokni business hinwi hinmano. One resin hinwi hino do. One resin, 3:1 resin ni. Ang tini dogan thangya swkang, obo kaisa khai kwlangnai. Omo wngkha ani nogo tongwi kaisa business, obo extra. Extra source ta, hwnkhe wedding rokni bagwi ring plate. Yastem kalaina phuru ring plate rok ringnani bagwi nai resin plate ma swnamo. Hwnkhe aboni bagwi kaisa order sokphaijak tongo. Hwnkhe teibo sokphaijakno, haiphano aborok khe date phaiya kho ba. Final look phunuknai na nwng oboni? Ang norokno final look phunukgwno swnam baiwi obono kisa rok khlaimani simi. Malik je samani, hwnkhe kisa red color type swnamdi hinwi samani ta. Hwnkhe ang red color ni abo anor color sokbailiya ang, hwnkhe bo pink bai white no mix khai swnamdi hinwi sao. Hwnkhe bwla wansukmani bithi rok se swnamna nai tongo. White no swnamnai mix khai, norok nugwi mano na. Hwnkhe nailai tonglai sio anta chwng. Tamjani glass rogo na baikha. Tamni tei rwta sa abo. Wow. Oh my God. Aswk de kuchung. 3 foot 240 nangnai. Ma kuchung. Kok sate sate ang mistake rok khai kele ses. Kok ta sari haino khaidi. Focus aro rwdi. 3:1 ble na? Boko boro swijak tong. 100. Ang pura hobosni si swnamna muchungo. Saliya. Yes, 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 yes. Kwchar kaduk. Kwchar ku. Aswk khe limit narwkma yang thango. Oh, kwchar bai. 130 no rom sinai. Hwnkhe oh, ikla. 128. Yang khe omo parcel, parcel rwtajaknai si. Haiya da? Hisab maya bla. Aigo ongko rok kaham khe porijakya. Hwnkhe tamnai? Oro hisab nai tongo 120 hwnkhe khe bwswk, bwswk ml ongko rwna nangnai nai tong ta. Hwnkhe hisab hwnkhe ta 40 ml hardener ma rwsinai oro. Scientist si scientist bo. Home scientist. Phunugwi tong suano. Rwngya khe to. Nwng khe rwngsokjak hima kok ta. Nwng khe rwngsokjak hima kok ta. Tamo acid rok de rw khlai. One, bwswk wngkha mo? 128. 120 by 40 hwnkhe bwswk 160 na? Saimaliya ang kono phan siya, nono naisi tongo, ano ta sungdi. Abo tamo acid de? Hardener hwno bono. 160 wngnai. Kaham khe khaidi phiya. Norok nangwi tongkhe khairok mano do, oboni final look bo phunuknai norokno. Ang waisa phano video rogo tisajakya, bo kwbangma khaijak se. Nogo. Gori rok swnamjak. Gori rok swnamjak. Yang khe choli jaya, nini a gori bithi tangwi daya. Norokni bormala rok narwgwi tondi kisa. Hoi baijak rokno ta, nwng kaijak bai mani. Phano narwgwi tondi. Hoi riya karwi narwgdi, bahai khe narwknai hwnkhe takari o suji paiwi nai, suji bising phobwi tondi. Hwnkhe tabuk bono gali sinai ta. Tabuk hwnkhe mica powder mix khaisinai. Mica powder pink color. Kuchung wngwi thangkha. Ekdom transparent wng thangkha. Wow. Ano oro obo stick kwrwi do ang order rijak ya bo. Ang niji se swnamwi nao. Tamoni? Obo ano oro PVC sheet tongmani, abono rawi swnamwi. Sama sayang obo tongkha. Hwnkhe khe reuse khaimano. Hwnkhe borok je recommend khaima hwnkhe khe, o ice cream ni a stick kwrwi de ice cream chaphuru chwng je cut ni manmani abo galok di one time khibi ridi hai ta. Hwnkhe borok paikol painai na. Teibo paidi bo oro hai ta. Hwnkhe nwng hwnkhe tamo khaikha, waisa no. Hwnkhe ang khe iko jugar. Lifetime ni bagwi kaisa bai cholinai jat. Obo first layer se do. Rok khlai sinai. Tan tanan. Pinky, pinky wng tongkha. Naithok obo tak reels rok khe mar khe nini views thangkha. O just ekta layer khaidrop ta. Tei waisa khe tei ma galoknai. Ha? Tei ma galoknai. Tei ba? Tei bo galoknai bolte gota. Hai iko yang rogo habya khuna. Habre na. Iko jene nahande. Saisung no kharbo mukhai chalainai hinai. Godong sangkha nang naharwi manai kha ang oro se direct ri boboi rokoi tongsio. Ha, kwchango. Ani favorite, aphuru ang bung naro thangwi chawi phaijak, mwkhwi chalai soka hinkhe aboni bara no tei osuk twi ma rw phaikha ang mar kheno o jat boroi bwsa bwsa jat no thokjago. Bwsa mani nahadi. Ang omo kainwi nana hinmani to. Rignai naina phaio bo rignai naro. Omo de tong bwla bai naro. Haiphano black hai kwlaini ta. Ke chalai gana, chaini gana, mwkhwi rok khailiya na. Hai chasinai. Sujak ya phiya, sujak ya bo hinhani kosom kosom nangma chai se, nang bai jak se. Masa khe totra phaknai tei suwi se masa sinai. Motari kaisa nawi thong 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 khai iko osok chalai. Ha? Paijak ya kho? Okai bwlwi chalai sinai ta. Nam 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 nam. Satung tung luluk. Phikungo satung nang hwnkhe onek tongthogo, tabukle chasinai do, o chikon ang taising simi naiman dukha. Kola som kisa phulwi nini kolok kolok. Bahai o. Bachwi no kuni no. Bachwi no kuni. Hadi chagrom chagrom. Bo hinkhe mwkhwi, mwkhwi khainani hinkhe expert. Chini journey no nainani mwkhang. Desi tok bai alo. Aswk sal kwdwkmani yagulo tini khe desi tok sok pai iko naidi. Nang. Iko naidi. Tabuk tei kaisa kwtal khai tongo, hinkhe norokno swnam phoro phunukmani to iko obo. Omo tamo wngkha saga di. Omo de? Obo chwng malik bai kok salaikha. Kai bo first te 8 inch ni order khaimani do, hwnkhe o ring plate, obo ta bini ring box ta, obo duita rikha khe bumung bumung rinani chagya wng thanai. Jaga chagya wngwi thango, kisa sikoni thango, hwnkhe bo kisa kotor nai ta. Tei plus o stand bo thepanani bagwi sajak hwnkha khe ba stand thepakha khe omo rok chagya wngwi thango ta. Haini bagwi kotor order khainai tei kisa budget bari risinai hinwi bo sakha hwnkha khe obo. Kotor khai tongo, o chikon khe kaisa tondrop se wng tong sio. Bai omo tei single bo khainai khe single bo khaimano, nongni budget ni upor se abo. Hwnkhe tabuk bo tei kaisa kotor khairwi tongo ta. Khe borok flower rok no pura sajagwi rwsinai ta decoration khaiwi. Bagwi artificial. Oboni bagwi se ma paijao obo. Artificial phano se dam no. Hinkhe o khum hinkhe to total bar brwi se mano, bar brwi. Bar brwi se. Bwswk jani dam tongo bo. 100 ni upor ma. Ni koboni stick bukchang kha. 100 de 95. Naidi bwswk khe mukta mala bangmani, o ma gura gura, ih, obo se naithoknai, iko gura gura kuphur kuphur. Abo, obo tei kaisa teibo jilik jilik jilik, pura omono diamond no solsuko. Tuka tuka tuka. Hira, hira, hira. Hira fairy. Hira kha, ra kha, hira. Wow, naithokmani. Belai rikna. Khe tabuk iko. Sul, sul, sul. Rwi tongo. Nahadi. Omorong thangsinai omo khumrok. HD, HD, HD. Hinkhe bayarok iko naidi final look engagement ring ni plate Jackson and Sonam ni 14 February o borokni engagement. Hinkhe norok bo nangwi tongkhe abono dakti fafat order khaidi, tabuk to jotono omo hai khe sanlaio, hinkhe norok bo khaina muchungwi tongo, haiphano borok khairok saimanya hinwi uansukwi tongkha hinkhe chwng bai contact khaidi. Aswkno bye bye tei jotono no hambai paithak jora loge rwui nai tongma bagwi.